apporting penili tum sa hem long an nakipale pona pot nalitu kadu kabe kontan itu All India Karbi senior na song pen nalitu pan ninga cindulo kapen churulo bini nalitu pan lada nitum sa hem long an chang panang ko alam bang kela pulo je nilitu song pen Karbi Autonomous Council lo Cooperative Department do ala bangso department along nilitu penangan documents ke pangrumpon do la hai documents ke la loje ningkan silong la cooperative department tu PC ke claim ke dama la hai aphuthak documents ni tu pangrumpon lo 2019-20 anika la pen 2020-21 anika 2021-22 anika la pen 2022-23 anika ningkan pia performance documents pangrumpon lo la si la ningkan yang bong claim ke dama aphuthak na penitum documents along PPC ke thek long ma lahai lam radang nu paklang di pansin itu bini nang tum phana chu phap alam bang ke la puloje 2019-20 anikan itu kelong pon la loje ningkan sialong 10 crores 30 lakhs nang lilo 2019-20 anikan si 2020-21 anikan sitame 10 crores 30 lakhs so department ng tangka nang lilo lapen ke lasona taxi 2021-22 anikan sitame 9 crores 70 lakhs anikan 9 crores 70 lakhs atangka nang lipon ako lapen 2022-23 anikan sitame 8 crores something atangka nang lilo lasu department along langdam lu liputang te tangka bangki do ulu posini to mathada stame lasu department long ko antong kaching thulo nei na bangki rara tum si jini pon po la pe nile tum na thek long anda la loje lasu department along ali kilong atum da dolo ta hailo la pe lasu department long ali kilong mun dei atum da doji posini to mathada lasi la ha aphuthak ang ton pen la 10 crores 30 lakhs la hai tangka kuna isi padama nilitum long do lablo la anang bong benitum ang ton mage khan pon lablo na depo seta me hala kenang sot nai nai lam mage ditum rap paklang boni pasin ha la puloje la so department along east la pen west kar biang long de hini do la si tangka la hini long pensil la tangka na kede la song bong si east pana thaklo west pana thaklo la si non itum penangan documents bang east kar biang long pasi pangrumpon long lo la si lada la so cooperative department along society law kre hinian do lada isi bangke lands lo lada isi society lo la cooperative department under long si do lo la pen isi bangke wholesale last time is registration ada include lo cooperative department lo lasona tha women multi-purpose system la so department andar long si alang itu society include lo la ke women multi-purpose ke hini do la so department lo la pe no pen lem sa bang ke to tell 49 do la pen wholesale bang ke siwa la ke diku wholesale consumer marketing la bang ke siwa wholesale bang ke lasona tha industry society system do la ke society ner ke bandu la pen ke thom mang ke livestock society po bang ke livestock society ke pharu hini ra khre ke thom andu la so department alo la pen ke farming society bang ke hokya brasil ke andu la pen ke pisciculture society bang ke troxil ke bra isiandu la pen ke dairy society bang ke 27 andu inquire troxi andu la pen educational society bang ke hodu la pen area level federation la bang ke crazy andu la pen ke drive and credit pula bang ke society crazy andu la naru la pen bandhan kendra la bang siga la so department la si society do la si to tell that pe na ana society do la so department naru la si la 10 crores ke la so krehin mia society do masi panong pilo
Lands atum phak Women Multi-Purpose Industries Livestock Society PC Culture Society Educational Society jola tum hasi panong kilo so tangka lablo secretarial number hai da lo contact na lahai da lo posini tum la tum han contact si alang tum hungri dam jin handam la si ha da tum lepen alang tum ki claim da malam chin ki than ko jong si mission putai tum sta me chedon lo la pen ko na ne ko pina dim la menang ki pi ana tum hungri dam men thelong la ja ba asai chiklem pu putai la bang ni tum songa hit na alang tum han ki aron pen sai pon ko la pen ki tum mang ke law and order pis tum chiri pon ko athe tipon ma le putang te department atangka ke rar atangka lo la si public fund public atangka bang ke misuse bang ke tem ke nang ji no ni tum claim lo la tum ban tum pu damo wela la sini tum ki dam ji phai chik lo stame adi maklong long le dam pen jong si alang tum activities thangna ta we la pusani kan na tangka en dun ra tangka ke joy si la pu en ra tu bang ke la tum chiklo do te thei la pen ke department mes stame la high society krehini phan ke lang runji phan senior inspector la pen junior inspector ke pe kondo alang tum phan a society tin se thakre ro ni tum chi da mang ke inod bang ke la lo senior inspector Firuz Intipu la pen Rajan Timung alang stame senior inspector lo la pen Suri Jubarat 1000 la stame senior inspector lo la pen Suri Kankan Sharma alang stame senior inspector lo la pen Hiru Mohanta alang stame senior inspector lo Darjan Hanse junior inspector Lionel Teron junior inspector Bobby Bora junior inspector Angjok Rompipi junior inspector Harvey Teron P junior inspector alang tum si la ko ama society ke do kelang tum si kelang lo la si alang tum stame lang tum hala society ke claim kita mo tum ningkang samse them nong lo pata lang tum stame ada bang chen na kok lalu la pen ke la ningkan priang bong pen additional register of cooperative society ke hai boham teron alang lisi additional register of cooperative society lo non alang li ke dak pen dam lo alang li bang ke non bang ke searcher si alang li posting busin tum biota lo alang li ke do una hut document sai de lo nile tum la bang so aphuthak retarded sini tum office dam lo sitam ha da bang han o ni li ke non hesi bang la ko ke do bang officer bang chi than lo Pherangke mohon teron sar si pada in-charge do si la sini tum retarded lo nile tum la high society lang ando lang lo ni tum actively kam claim tum hanai tum chini do la pen ke mena da julong le pen atuma society do piga la si alang li sita me jong si la son society mo adi maklong li da me thelong le de pute alang li sita me non dak lang li claim de delo ko pis sita me alang li ta ada bang ke chi anang kok ki ba chi anang kok la pen tum song hin mang ke la pusona bang society do ne ave ne phan se alang li tum tangka ki pi aja ino bai ni paching thu bong phan se alang li tum picture le putang te ni tum song hin mang ke alang li phan se ne sai pona ko la lo je Dam tangala nakin petrol pump ke song pon non karang teng bang lilo seputai. Militum petrol pump Indian oil bakar bi service ke in hab nang ji kus ni tu masong ke hala so gotona podat pe tu ke department long ki pinang ji an bang ke ni tu ke pidam la lo complain an bang ke militum khana sita jame hosu ke khubung sar sidula in charge ke alang li bana pudungo ni tu department do report department do open mo pini alang do kichok chi thek long pulo den tum aron teng ken tum odon ku non mageli tum case man register don ke thela tamini to hada pali lo lapen ke laswani masine tum metrology department sta medam lo food and civil supplies sta medam lo lapen ke district administrative DC apan sami tum chitong lam philo komplana lo pilab lo je labang so a petrol pump ke pining le la sun ga chiplang bo pali kita taning kan ban sta me je hada la so petrol pump nge kaita lang ki mix buji he ko pine kaheng no buji la son do ve lasi ajak ding koi phan mate momo sta ming ha vyar nang ji pusine le tu ke hang pe do lo last time confused with nang ji bang putinta nile to hada ke jong ke only petrol cho athe diesel bang hada ni tum thangna ta ke no long le pusine tum in hab nang ji ba tum puthe ke dalo sta me petrol bang in hab nang ji pusine tum pulo la so teng si department tu nang ji thak bon lo ba lam chana chi pino chok lo ni tum in hab nang ni sta me non bang temporary inter check po until hala
lab test di forensic report long itik ba an bang ke hapo mo forensic report long si positive lewang ju result mesen betul bang ke pumon pa hena da potik pang hapu sarang tu nanti pidung lam chak bang lasi pinang energy ding lang nam lo ke chiklo jon ba pharmang ke inkiro api input hu akun tum bir talong ni tum thang mas chum ri dam puro lasi arjuro ni tum nama tum kupi posi input hu aklo mate department and district administrative na tum input hu pa lo do lo ma pulam lo lasi ni tum ba laso teng arju selang tum nang reply lo ni tum IOC ban bang ke don mang objection thana bi tengki sa phanang ji ba jana ko tengki ha sa pha la lo lang do ko lang na sa pha la lo no problem lo ni tum operate no tum ha lo na pia lo pulam lasi ni tu claim lo pulam lo ente da department kan bang lalu nang le la ente na nitu na soni masih DC long da mo DC apu do nitu order pilong lang lasi alang magistrate matala sansi ba lo na ni nitu na tum order na pulang ke posini tu anu pulo amasi loge lo nang la sona chok chede po order long la pati input no ma kir non bang na kir na ko posi nitu la so teng ba ku pang kir tu che nasi nona phi bang ke input the ne nitu thang berta ta long le la sita me ni tum claim nang ji an bang ke ni tum kira so teng claim lasi non ni tu amut pining je bang ke laso a petrol pump pangpu akji pangkir ver jita la ke department everything sidu nile tomar ni bang la tumhai mechi bidum ro ke sita me department tum se responsible la ke food and civil supply tum DC dak do administrative ke lang li cari chalong bang la la aphuthak ke DC silang ji lasi alang tum se la ke responsible nile tum ngali la nile tum ke pressure pinang ji lo pilo inkir nang ji polo pangkir lo non kumane pina ding put hu aku pini bang kala kini tum ataya velu itu mangke aron teng pen pima plan nei claim la lasi non ba gele tum kang hong ala loje lab test alam tu si reservation lo department me si puno pulo to lo jog web putela ba tum pulun thai belu stamela ala tum kang puji tum tame thang lo bipin na si putu ya putela ba gele to provision delu la pe lo ga we karbia ang long apha development ji phan thang ka chirab lo bang thua we phan bang ke kuti atang ka bang ki confident nang ji pusini to bang sorni press meet pe dolo lapen ke nang le kar ju bang sojo rong phar ke ha pen pini lam do ma ni to man alang li thang da nang ka chingki nang ka thana be bani stami alang li pen chingki ji thana phane to ma sa ta ma tha the la pen chingki palam su pa thang da we non ne tum la bang so pu tha prabjin pen principal secretary bang si ni tum pidam po je iem hane tum thana lo alang li non da prang alang li tum si la bang su atangka department atangka kru pe chu thubom la alang li si chini lo stame nili tum maning kang barat ning kang la lo je itum kar bia khaim ta reng dun so te pusini ha la si ni tum bang ke alang li arju je bang chini lo stame principal secretary dai tum council long ke lang bang do pon tum bang principal secretary hanon kap jin ma lo pidam po je a pongkos zen bo bang thu aphan la pen kela diku be ha be par claim pro tum phan je alang li tum business interest ke do chol la pen family interest ke do chol tum bang ke kam ki ping to nang ko la pen pilong le po bang ke ne tum no pini pina bang ka lo pidam po la pen ke pongkos zen la pen la dak la non kidam tang ko ti tang ka ke chu atum phan thang contribution kar bang on phan ka pina tum bang ke poster pina ding bang ne tum kitar pon ji phan chi sik pon lo